Na minardín a bheith Iarthar Bhéal Feirste. An tá deargaring a bheith an seo an Iarthar Bhéal Feirste, phobal, bio, bríomhar, a chur fáilte mhór, runne agus cuidmhór daoine eile. Tá réimse leathan ionta a gcín an seo an Iarthar Bhéal Feirste idir sport, teaghlaí, phobal, na halainne, na main comhairséide, chuirsaí staire agus go deimhin chuirsaí a deis. Tá táhacht ar leith buinte leis an star an seo an Iarthar Bhéal Feirste. Go hairíonn ó hiú na Gaeilge. Well, thosaí maidin tógáil na tithe seo a ndiaidh 68. Cuairgurchaid. Sin 1971 thugmid scáil. Agus tá imagination seo in fiche héan, agus ag tréhhuileann agus i deanú dulthan ceann bliana ní bliana. Fáilte go Chláiste Feirste más gáil níosblach Gaeilge is mó an air. Am léana tá muid ceirú trotha bliana an áir. Tá cultúrlan mar chrí agus anam Iarthar Bhéal Feirste. Tus buas agus fáiltin seo de gach daine. Bunaíodh comhairliúchán Gaeilge le go Leis a bhíonn 2017 le frastal ar eileh don Gaeilge sa phobal. Bí muidir gona géirí teach tan bailí han an Gaeilge is sprágaíonn seo sa phobal áitiúil. Muidirne an a ríomhach is an tealaí pobal muid chuirn muid serviceí luamhlínta ar fáil de páisiad ar náid agus a cethir agus fólam fad taal ó náid go nóhannaí. An ó ná mai agad? Yes, bhí sé doin. Tá obaráige fréimhithe i neach píosa ibre a deanamid an seo i Glór na Móna. Tá físe gid an ceantar, tá físe gid an phobal, agus bé muid gobar le céile agus gáil ó neart go neart. Na habar é. Teanga. Gaeilge céile!